Roedd torf y rownd yng Nghaernarfon os Wener, bron i 1,500 ar yr ofal, ond dim gormod i'r cofis weiddi amdano wrth i'r seintiau ennill, fel arfer. Beth am Bangor a Bemboletta? A dyma'r backflip cyntaf yn Llanrhaeadr y Mochnant ers yr esgob William Morgan, orffen cyfieithu'r Beibl. Nef Knowles oedd y gri ym Mangor ar ôl codi'r gwpanta i'r gwaith yn olynol, ond ar ôl i Aberystwyth ddweud bye-bye i'r Bala a mas o ma i Met Caerdydd, efallai mae Nef Powell really knows fydd i tymor yma. Ceicona, gartre, cic-rydd y rownd, biwt gan Bacare. Ond mae'n driannu mawr, mae'n dim ond 68 welodd foli'r rownd gan Aidan O'Kelly i Garfyrddin yn e-bus. Dave Jones o Drenewydd sy'n heiddi arbediad y rownd, nid unwaith, ond ddwywaith i ddweud ffarwel wrth y Flinter, oedd hwnna'n agos. A barf y rownd gyda'r hipster yma ar fainc Rhuthun, ond yn anffodus methodd y barf glas stopio Llandudno, sgorio nhw gol y rownd, diolch i Toby Jones.